Ciɛ jɛn ɛ bäŋä kɛ luɔtdɛ kä media mi kui̱da luɔtdɛ bäŋä. Kä ɣän bä ciɛ jɛn tukdɛ kä ɣöö cä ben kä a ro̱l ɛmɛni ɛn ɣöö bi riɛk ɛ tekɛ Nuääri bɛ guic ni mɛ ta̱a̱ kä Africa. Nyam mi gɔaa kä nyaadä. Ni kɛ 13 ɛ tuɔɔk ɛ ta̱a̱ kä Addis Ababa. Kɛ 14 cua wäni kɛ cukä. Gaat tiɛ luɔrɛ ko̱r kɔmɛ Doctor Thin. Cua wä kɛ cukä kɔn nyam mi cɔal i̱ Nyaruac Ga̱a̱c kɛ mɛrɛ Ken Mat Guaŋ. Wec ɛmɔ wä nɛy rɛm kɛ Stephen Pal Kuɔn pay ɛ bär. Ɛ wec ɛmɔ mɛ cɔal i̱ Lɔŋ i̱ Cukɛ. Kä Maŋuk ti kɔn ɛ Maŋuk ni tia kui̱c mi. Cia cin. Cia ram mi dee lan ni jɛ jɛ. Cia dee bɛ luäŋ a biɛl lɛt käŋä ni ɛ wä cak jɛ a ɣöö cak jiɛ di gua cak kɛ a ɣöö thi̱n ɛn mama mual diaal ta̱a̱ thi̱n. Cɛ lɛ thi̱n ɛ mi ɛ kum ba tuk ɛ kumɛ nɛ mɛ gua bɛ guuc thi̱n ɔ gua cak jɛ thi̱n ta̱a̱ thi̱n ɛ jɛn guɛ jɛn ɣöö cɛl mi dee kac kɛ ŋä jɔk kä cä nöörä dee kɔakɛ jɛn. A kɛl bä lat yɛn Nuääri diaal kɛ li̱eŋ bia wä li̱eŋä. Mi rɛwdɛ. Ɛ lan mi la ruac bi wi̱cdɛ kum kɛ ti kɔn ɛn ta̱a̱rɛ jiɛth kä lɔcdi lo̱ŋ thilɛ cieŋ mi lä nyɔk ɛ cukɛ. Kä thöp pan tekɛ mɛn ka̱ŋä dueelä. Dee rɔɔdɛ cuk. Thil ram leny kɛ bieyni. Dee ran guic bä mama mual diaal ɛ ciek na dee ran leny ŋu. Kuoth in ci Kuoth na cakɛ jɛ cäŋ cakɛ jɛ. Cien ber kä cien ciɛk. Duŋ mi te do̱rä mi tëërɛ i̱ köör ɛ cuk mi diɛn cuɔk rɔɔdä kɛ jɛ mɔnɛ. Ŋu dee rɔ cuk ɛ jɛ mɔnɛ. Kä gaat cä ka na̱k kɛnɛ. Thuɔ̱k kɛ Bentiu wun mi cɔal Riɛk Biɛm. Thuɔ̱k kɛ gua̱a̱ mɛ ja̱ŋ rɛy lɔkä. Thuɔ̱k kɛ gaat kä kä Pangak thuɔ̱k kɛ rɛy ji̱ Kenya cuk mi bä lɛl ŋu. Ɛŋu liakä rɔɔdä kɛ jɛ mɔ kä ciɛ ley cieŋ. Dhɔrä ja̱a̱ni. In dee rɔ kulɛ bä liak kɛ jɛ. Dee jiö man nyieni di thok du gɛk amäth. Kɛnɛ go̱r ɣöö bä rom kɛ jɛ. Kɛnɛ go̱r ɣöö bä rom kɛ jɛ. Mi rɛwdɛ mi wa̱a̱ thi̱n ɛn gua̱n nyaatdɛ cɔal ɛ Thom Bo̱o̱th Tut Bo̱o̱th. Gua̱n Nyakan ɛ wut Ciëny ɛ ja̱a̱nɛ. Jɛn ci yiëëdɛ jiɛɛn kɛ 2020. Mi ci gua̱a̱ men kɛn cɔwkiɛn mi cɛ ben la ja̱ puɔthä. Mi ci gua̱a̱ gan i̱ gan ben la ja̱ puɔth ɛ köp nyaatdä bɛ lɔcdɛ bɛ tɛɛr. Ɛn cië puɔth tëë ci mi wa ciɛ wä lat i̱ cä cɔwdɛ cië puɔth. Ɛ walɛ kɛ cieŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ bärɔw kä pay rɛw ɛ te kɔn thi̱nɛ bɛ te run naŋ diɔ̱k muun kä ŋuɔ̱tdɛ mi tëkɛ. Gua̱n nyaatdä dam nɛn i̱ gat kɛn mi cɔal i̱ Nyakan. Kä ca kä kam nhial nɛ Ciëny ɛ ja̱a̱ni. Ciëny ja̱a̱ni kɛn kä kam nhial inɛ. Kɛ kui̱ nyaatdiɛn i̱ Nyakan. La ruac ji̱ te wi̱cdɛ nhial cieŋ wi̱cdɛ dee cuɔt piny. Tëë cieŋ mi ciɛ lat kä kanɛ dee tëë cɔl rɔ mi ci puɔth ɛn gua̱n nyaatdä. Biɛ lat ɛ gua̱a̱ jiök yɛ rɔ thi̱n ɛn lo̱cni kä wut ëë ci lat pan. Mëë ci yɔt kä pan. Wä lo̱cni kä jɛ biɛ bi lat ɛ gua̱n nyaatdä mi ci puɔth. Gua̱n nyaatdä mi ci puɔth. Mɛ te na kɛ cɔw wä kä media in ɛ thi̱n. Cɔw ri tëë rɛ media cä ni thi̱n ɛn mama mual diaal. Guamɔ yɛ pek thi̱n gaatkä jɛn jiɔ yɛ bia päläkä kuanɛ wä kä topic dan bɛ kɔn. Ɛn pan tëë nyaatdä mi guam mi ci ruac ɛlɔ̱ŋ nyam mi guam kuäär malä puɔth ji̱ kä wer kɛ wä nhiam. Ɛ la do̱rä biɛ luäk kɔn mɛ nuɛ diaal mɔ kɔn kɛ yaar. Cɛ rɛy yɛ ci lat pan ɛn dhɔran dan thuk duël kɛl mi cual i̱ Thieŋ. Cɛ dee nyieny kɛ Gaa-jaak diaal. Cɛ dee nyieny kɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir kɛnɛ ja̱ŋ. Bɛ nyieny kɛ kɛ ciöt kɔn nhial. Mi yɛn a guic ɛn mama mual diaal ala thap thap bɛ ti cieŋ ɛn ka cieŋ ɛn a ciɛɛr ji̱n mi ku ruac ji̱ ji̱n cieŋ ruac nyun nyun inɛnɛ cieŋ video dee ciɛɛr. Kä cän a go̱r ɣöö bä ruac kɛ jɛ. Duundɛ mi ci cieŋ nɛn mi tekɛ lɔc döör la cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ jɛ. La cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ jɛ. Wec mi liŋ yɛn a nyi̱t gaatkä cualɛ ni wec ciek. Wec ɛ wec ciek. Ciɛ wec ran. Cualɛ ciek kɛ kɔn mɛn. Kä nɛr mal nɛmɛ a wëë kä yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱. Ɛ tuɔk ɛ nɛy rɛy wec ɛmɛ mɛ cua Lɔw Nuäärä ɛ wäk ɛ Pangak ɛ bä dhɔr ji̱ keny ala puɔ̱ny gan puɔ̱nykiɛn. Na̱a̱n ɛ kɛ kɛ gua̱a̱th yieth ko̱thin. Bä lat yɛn nyi̱t i̱ ɛ jɛn video ni bia ben ŋäraar. Kɛ kɛn da̱ŋ rɛw ɛ tini. Ko̱r ɛmɛ mɛ ci kɔn ɛ tɛɛrɛ ɛ ko̱r mi cuɔ̱n ni Nuäär. Cu jɛ guic i̱ mi tɔt ɛ ko̱r mi cuɔ̱n ni do̱r mi cual i̱ Nuäär. Kä wut mi cual i̱ Salva Kiir. Ɛ cä kuc ɛ ɣɔr bä Salva Kiir ɛ kua bikä la video ɛ jurɛ ji̱ duel bi gua̱a̱th ben kä ɣöö cɛ duel cɛ bi lo̱ŋ mi jurɛ jɛ. Bi gua̱a̱th ben kä ɣöö cɛ duel cɛ bi lo̱ŋ jur. Kä kukä kɔak bä kɛ Nuääri ci bi lo̱ŋ mi thuk kɛ. Dhɔran kɔn Nuäär kä ŋuan ciɛ dhɔr kɛn. Cä kuɔ kɔak bä kɛn Nuääri cikɛ bi lo̱ŋ mi thuk kɛ kɛ na cakɛ Kuɔth. Bi pek ɛ näk i̱ pic biɛ yi̱k näk duundɛ bi pek ɛn te Kuoth Nhial kɛ kuac luaac kɛ jɛ bɛ wä päl dhɔr Nuääri. Duundɛ ɣöö cɛ riet mi gua̱a̱ lar kä Baibol ɣöö gan yiëë ruëël ëndan. Ey, nyuak lätni ŋuɔ̱ni, nyuak lätni ŋuɔ̱ni. Cɛ lat ɣöö duer mi ci dui̱r la ja̱ naŋ kä ka̱a̱th i̱ cop bä kɛl rɛy tëëkädu kä kar kɔ kar gan kɔ. Kɛ ɣöö ciɛ nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi lɔ ti̱r ji̱n yɛ gua̱n ni kɔn dɔɔŋ ni kɔn tëë kɔn tëë ciɛ lat ɛn ɣöö cakɛ jiön tëë kɛ do̱r mi wi̱c ca̱r ya bi dap ɛ nak baŋni. Cu kɛn wä gat Ŋundɛɛŋ, gat Nyɛyiëël. Mi ɛ kɛn do̱r wi̱c ca̱r a kulɔ ro̱ŋ kɛ kɛ. Do̱r wi̱c ca̱r ma kulɔ ro̱ŋ kɛ kɛ. Jɛn cu kɔn ɛ wal. Kä mi ce̱t kɛn ɛmɛ ci nɛ ben gaatkɔ. Cɛ bi tuɔɔk. Bi gaatkɔ jɛ lat ɛ ɣöö ci gua̱nikɔ ci kɛn ɛ thuk. Kä ci mandɔɔŋnikɔ ci kɛn ɛ thuk. Jɛn la jiök yɛ yɛn nyi̱t diaal ɣöö te kɔn kɛ mi cual iman men weri diaal kɛ kui̱ döör ila buŋä kä lany ni ciaŋ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kä tiɛm men weri buɔ̱m buɔ̱m ɛ te ci wä bɛ rɛydɛ. Cieŋ mi cual i̱ Nyadɛɛr yɛ kɛɛt cɛ bä rɛydɛ. Cieŋ mi cual i̱ Nyawal cɛ bä rɛydɛ. Nyagar Kuɔth cɛ bä rɛydɛ. Ɛmäni yɛn nyiee ma diaal ti nhɔk ɛ to̱n ɣöö bia lät kɛɛl ɛ kɛ. Ci lɔ dee tɛth ni mɛ ciɛ duundan ëë guran tiɛɛr. Ciet mɛ a lät mandan ni cɛrɛ nyɛ nya̱a̱ puɔc ci ciööt bi ruëëc ɛmɛ kar gan kɔn. Thöp kɛn ɛ kɛ pal kä thöp kɛn ɛ kɛ thöp kɛn tetdiɛn kä wä pua̱nykiɛn pua̱nyɛ wä kɛn gua̱a̱th te gar thi̱n. Gua̱a̱th dak ɛ jɛ cin ɛ na kɛn. Gua̱a̱th dak wi̱c mi cual i̱ jiök kɔ̱ thi̱n ci man i̱ kɔn leth thi̱n ɛ bum. Kɛ yun ti kɛn. Ala mi duŋdu mi tɔɔr kɛnɛ duŋdu mi tɔɔr bä ben mat ɛ jɛn bi dhɔran kulɛ jakä bumäni. Ci nyi ti di lar kä tɛl luac ɛlɔ̱ŋ. Ci nyi mandan ni Nyagar Kuɔth tëë yio̱wdu ku da̱ŋ diɔ̱k dɔlɔr i̱ thop ala puɔ̱nydɛ kä ruaar i̱ dueeli. I̱ yɔ bä poth kɛn nyi ti ilɛt. Cɛ lɔcda tɛth kɛ yɛ. Cakɛ yɛ welcome kä man män wee diaal kɛ lɔc ni bo̱o̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛ raan ɛ bä rɛc ɛ tɛm bɛ lar ɣöö cä yio̱wdu kuäär yuɔr piny. Ɛ raan ɛ bä rɛc cä kuäär ɛ yuɔr piny. Ɛ raan ɛ bä rɛc cä kuäär dee yuɔr piny. Ɛn ma mual diaal kɛ thok. Ka̱n yio̱wdu kuäär mɛ yuɔr piny. Ni bɛ kuat tuɔɔk. Ɛ kɛn jɛ dhiec gaat Pangak. Ɛ kɛn jɛ dhiec kä gaat ŋa̱t i̱. Ɛ kɛn jɛ la da̱a̱k kɛn kɛn ɛnɔ ka̱n kuäär mɛ yuɔr piny. Kä ci nyi̱t kɛ nhökdiɛn kɛ do̱r. Cikɛ te rac ci kɛn ɛ ben kam nhial lɔ̱ŋ. Ɛ jɛ la raar in ɣöö ciɛ mar wi̱c guäär wi̱c a tekɛ dam. Kɛn nyi̱t ɛ te ciɛ ko̱riɛn ben tɛr. Ɛ jɛn mɛ yɛn gaat ɛ dee wec bɛ wiakɛ. Bia ko̱r wun lɔ wä tɛr kɛɛl kɛ gaat i̱ bia gaat lɔ wä moc kɛ dam. Ko̱r te dun ɛ bia lɛ kui̱r ɛ bɛ cär kɛ te nyiet ɛ mi kɛn ɛ thök. Ɛ kɛn di göörä dee bɛ lar rɛy ruɔ̱n waŋ mi cär kɛ ruɔ̱n waŋ ɛmɛni. Yɛn mɛ Nuääri diaal gaat na̱a̱n ɛ kɛ. Ɣɔ̱ŋ na̱a̱n ɛ kɛ. Ji̱n cuŋ rɔɔdu la wut cɔwdu a wä gua̱a̱k köör. Ɛ yɛn a lar ɛ ɣöö yɛn Nuääri kä Mɛrkɛ mɛ kɛn yɛn däk wec tɔ̱ kɛn kiɛ kɔn däk wec tɔ̱nä. Kɛ yɛn däk wec tɔ̱ yɛn ji̱ wec. Ba ruac ɛlɔ̱ŋ kä ba contribution a bä kɔ thuk. Ba contribution a bä kɔ thuk. Ɛ jɛn tuk dee köö ben nɛn ɛ ɣöö tëë ciek kɛl mi thop yio̱o̱du ku da̱ŋ däk rɛy döörɛ i̱ köö ci döörɛ i̱ cɛ cuuc. Nyagar Kuɔth ɛ Kuoth Nhial puɔthɛ. Kä Facebook dɛ cɛ rɔ gɔ̱r i̱ col nyaŋ jɛn Facebook dɛ. Dee jiɔkni ji̱ Kuoth Nhial bɛ tetdu rɛp. Köö ci gaat ku te ci guirɛ lɔɔkä. Ci gaat guilä Pangak ci gaat guirɛ ji̱ keny. Jɛ lat ɛ go̱o̱r Kuoth. Kä dee lar ɣöö lat ɛ ci kɔn ɛ tuɔkä. In i̱ car ɛ ci nhɔk ɣöö dee man men wee diaal dee wä raar kɛ jɛ dee a mi di̱i̱t. Ɛ dee dhan wee ri dee nööŋ kɛɛl an Kuɔth Nhial. Läni jɛ cär kɛ lɔcdu ɛ duŋdu. Dɔ̱ŋ ɛ duŋdu man men wee diaal kɛ ɣöö ji̱n cieŋ Nuäärä. Dɔ̱ŋ ɛ duŋdu ɛ man men wee diaal kɛ ɣöö ji̱n wut Nuäärä. Dɔ̱ŋ ɛ duŋdu man wee diaal kɛ ɣöö ji̱n gat Nuäärä. Nɛmɛ bɛ cär kɛ elder ti la nɛɛni mi nhɔk Kuoth ɛ. I̱ tiɛɛk mi cual i̱ ja̱a̱ŋ elder ɛ thuk kɛn do̱r ji̱ nuɔɔk ti jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan kɛ jɛ mɔni kɛ ɣöö ci rɔ kɛpɛ nɛ kɛ lɔc kɛl. Ëë guran tiɛɛl lɛn kɔn cin cäŋ ɛ ci mal ben bɛ kua̱r kɛ rɔ wɛy. Ɛ tämɛ lɛn kɔn kɛ guran tiɛɛl kɛ rɔ do̱r an tiɛɛl i̱ cucä ram mi thop pal ɛ thop ni palu ti ka Africa thop ni palu. Ti ka Africa wä di gat di kɛ gul bi kɔn nɛn kɛ waŋdu wer kɛ wä thop ni kɛ cɛ dee lat dee dan ɛ ca lat guamɛ kä Gambɛlɛ. Man ni kɔn dit kä man men wee diaal iran a päl mathat. Cieŋ ɛ ci man men wee diaal bä lät kɛn kɛɛl kɛ kuäär ani kɔn kuany ŋi̱c Ethiopia. Cuarɛ Martha Nyaraŋ Tiɛm mi ŋi̱c ji̱ Martha Nyaraŋ Tiɛm pastor ɛ jɛn kuäär ɛ kä man men wee diaal kä Ethiopia. Mɛ cieŋ mi cat päl dhɔrɛ cieŋ ɛ dan cɛ wä. Ɛ kɛn ɛ thät gaat kä. Kɛ ko̱r ɛ dak kɛ Nathɛr. Ku lɔ yɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn mama ni kɔn la̱t di̱t mi kɛn la̱t. Jɛ la̱t di̱t mɛn a lɛt kä la kɛn bi̱i̱nikiɛn ku kɛn kɛ cum bɔ dhɔl ka jiök ɛn ɣöö ɛ la la̱t ɛmɛ ci nɛ jiök ɣöö la̱t a kɛ ɣöö ci nɛ go̱r ɣöö bia cäŋ la ca rɛy do̱n wärä. Ɛ jɛn i̱ go̱r ɣöö kä media cɛ lɛ gat Nuäärä mi go̱r ɣöö bi thok da̱r ɣöö. Kä media cɛ lɛ cieŋ Nuäärä mi go̱r ɣöö bi thok da̱r ɣöö. Kä media cɛ lɛ wut Nuäärä mi go̱r ɣöö bi thok da̱r ɣöö. Ram mi go̱r ɣöö bi thok da̱r ɣöö mɛ ja̱ŋ puɔ̱ny ja̱ŋ mi ku la ram mi thuk döörä ɛ jɛn go̱r ɣöö mani mi ku ja̱ŋ support weri ku kɛ support bi jɛ kɛl kɛ ja̱ŋ. Kɔ ji̱n Nuäär cäŋ nyin ku bia loc. Dee jiɔkni ji̱ nyam mi gua̱a̱ ni mɛ tuɔɔkɛ ɣac ɣöö mɛ puɔ̱ny ni mama mual diaal ram mi number one thing. Dee rɔɔdɛ liak. Gua̱a̱ ca jɛ thi̱n a yuɔɔk kä na cɛ ta̱a̱ thi̱n. Gua̱a̱ bä Nuäri bä dual thi̱n a Pagak a pay wärɛ kɛ 2014 ta̱a̱ thi̱n. Mëë jiɛn na mëë wä na rɛy wi̱cɛ mɛ cual ŋa̱t bi Taban Dɛŋ kɛnɛ Lol Gatkuɔth ku lɔ thiac a ta̱a̱ thi̱n. Ciɛn cieŋ mi man rɔɔdɛ kä mi känɛ tuɔɔk. Kä ciɛn cieŋ mi dee kɔk. Duŋdɛ ŋä kɔk cieŋ ɛ dan ɛ ciac Lol Gatkuɔth ni ci ni ciac kɛ kɛn. Kä ci nɛ ruacni cuk a riɛk ɛn Taban Dɛŋ kä Addis Ababa. Kä mɛ dan bɛ gua̱l cieŋ rɛy cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö rɔm mi ji̱th. Mi ŋära mi la nhɔk ni kuän. Dee rɔ di jiɛ kuän, kuän ɛ gua̱a̱dan kä gaan mar in gɔw. Dee rɔ di jiɛ kuän kä kɛ. Kɛ ca lɛt kɛɛl kɔn kɛ. Ɛ mäni ji̱ ram mi kui̱cä mɔ yɔ jɛn ɛn ciekɛ dan la cual i̱ mɛt ɛ Nyabilɛ Kɔŋ. Mi ram mi kui̱cä kɛ ciöt ni mual diaal cual i̱ mɛt ɛ Nyabilɛ Kɔŋ. Ɛ jɛn ciötdɛ jälɛ ŋä. Kä la ruac jɛ la ɣöö cä rɔ tɛ̈ ciɛn cieŋ mi dee dual. Duundɛ dee jiök mi la bi̱i̱ni kɛnɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱n ɛ kɔn ɛ kueŋ ɛ wi̱i̱dä ta̱rɛ i̱ pär mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ gaatkɛ. Mi cien nyuur gua̱a̱ mi gua̱a̱ ɛ ɣöö jɛn lɔcdä kɛ ɣöö ci ma̱a̱ri bi guic ni ɣöö nyuur ɛ gua̱a̱ gua̱a̱ ba̱r ɛ bä liak bä wi̱i̱dä buaŋ ni moc kɛ ti la la̱th kɛ thi̱n bä ŋu lɛl kä do̱rä ja̱ li̱th. Ci leny ni ŋäkɛ bieyni. Duundɛ te do̱rä tëë rɛy liɛth. Mi ti lat walɛ Nuäärä palä ŋäkä ci lɔcdä cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kä wut in cä puɔth ɛ gua̱n nyaadä. Kɛ cäŋ jɛ naŋ rɛ wut ɛ bärɔw kä jɛn pay rɛw te kɔn thi̱n ɛ bɛ te run naŋ diɔ̱ŋ muun. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Jiök ni yɛ cieŋ mi wec tekɛ riɛk. Jɛ la gaat ka käp ɛ bumänɛ. La gaat ka käp ɛ bum cieŋ i̱ cɔwdɛ yɛ yɔ̱ɔ̱dä kä ci yɛn cieŋ ca yɛ yɔ̱ɔ̱dä kä biɛ la ruɔ kɔn gɔw nɛy. Thilɛ ni riɛk. Mɛ guic yɛn a ko̱r ɛmɔ mɛ tek wec ɛmɔ mɛ nyieny wut ɛnan puɔ̱ny cɛn ɛdan kɛ ji̱ wec ɛmɔ tämɛ ni. Ci cik kä cuk kɛ näk. Nuŋ ti ɛ ci rɔ käp ɛn ɛ kɛ lɔc kɛl. Kɛ do̱r tɔt kä cikɛ ko̱r yɛ luäŋ. Kɛ ci rɔ käp kɛ lɔc kɛl ɛmɔ kɔn Nuäärä ka̱m rɔɔdan kɛ lɔc kɛl. Ɛn nhɔakä yik ciöt do̱ran di̱t cɛn ci nhɔk nhök lɛc. Puɔ̱n ɛn mama mual diaal te lɔcnɛ mɛ kuc ala bak dee jiäkni do̱r Nuäärä thi̱n. Nyabo̱r jiök dee jiäkni jɛ rɛy lɔaacdä nɛmɛ dee mi bo̱r dee malä dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔ dee jiäkni rɛy lɔaacdä nɛmɛ ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäärä dhɔr jɛ kɛn. Dee jiäkni kɛ rɛy lɔaacdä nɛmɛ kɛn gaat kä tin gɔw. Kɛ cikɛ buar a woc kɔn mɛ Nuäärä. Cikɛ buar a woc kɔn mɛ Nuäärä duundɛ ɣöö nyit i̱ canɛ let ɛ bum canɛ gaat kɔn canɛ kɛ guil. Kä wut diɛɛr. Kä canɛ gaat Lɔw Nuäär canɛ kɛ guil. Canɛ gaat ji̱ ken canɛ guil a ko̱r ɛ tuɔɔk cieŋ ɛ canɛ gaat kɔn guil rɛy wec cual i̱ wut diɛɛr ɔni. Mi ji̱ ram mi wä tiɛn yuɔr piny i̱ yɔɔk go̱rä bi ka̱m ram ran la jakä yio̱w wecä. Kɛ ti di̱t thilɛ mi dualɛ kɔn cɛn. Do̱r mi te rɛy yi̱i̱cä no̱o̱ŋ Kuoth kɔn ro̱l ɛmɛn kɛ luɔt. La da tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ nyaatdä ni nyamat kɛ nyaatdä ni nyamat mi tiɛm mi cɛ tim bɛ man nɛy kä man mɛ Nueeri diaal kɛ man mɛ Nueeri diaal ɛ kɔn kɛ rɛw te kɔn kɛ Messenger kä te kɔn kɛ WhatsApp dɛ. Kä guiɛ jɛ duŋdun yɛn mɛ Nueeri. Ɛ duŋdun yɛn wuni Nueeri. Ɛ duŋdun yɛn yal dɛri diaal. Nɛy di nɛ go̱o̱rɛ dɛ cieŋ mi rɔ cɔwdɛ kui̱ thäl pɛ mi näk na. Cieŋ mi rɔ cɔwdɛ kui̱ thäl pɛ mi näk kɔn walɛ ci nɛ go̱o̱r kä man mɛ Nueeri diaal. Ci nɛ go̱r ɛn tɛ yio̱w ti million ci nɛ yio̱w ku go̱r. Cä lan wal mi cär kɛ tämɛ mɛ ta̱a̱ kä di dhɛ ba mi cä wä thuɔl kɛ yio̱w nɛy diaal ɛ cɔwkiɛn kui̱ thäl pɛ cɛn yio̱wkiɛn dee kɛ bɛ tätdä. Cɛn cieŋ mi rat rɔɔda kɔk kuän caŋ bi cɔl iman kuän. Baŋä cɔl iman do̱n Nueerɛ. Baŋä cɔl iman do̱n Nueerɛ. Nyɛ lɔcda tɛk gaatkä. Bi Kuoth Nhial yi̱k ben. Bi mal bi yi̱k ben kä South Sudan. Bä raw kä jumä dan kä bi dee jɛ mɛ buɔ̱ɔ̱r bɛ te kutdä.